Ponˬ taˍ ve 30, 35 hk'awꞈ hk'e htaˇ, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ oˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e le k'o k'o, a shu ga laˇ tuˬ le, a shu haꞈ laˇ tuˬ le, a shu maˆ laˇ tuˬ le, a shu haꞈ laˇ tuˬ le. Teˇ g'aˇ tiˉ kanˉ te maˇ chaweh mehˍ, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ bawˬ jaˇ-oˬ mehˍ, teˇ g'aˇ tiˉ awˬ caˇ maˇ mehˍ, teˇ g'aˇ tiˉ zuhꞈ maˇ mehˍ-oˬ, teˇ g'aˇ tiˉ kanˉ te maˇ chaweh-oˬ. A shu maˆ laˇ tuˬ le, a shu haꞈ laˇ tuˬ le k'oˆ leh, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ cawˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ awˬ pon haꞈ pehnˇ ve htaꞈ dawˇ law jaˇ ve, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ-a ve k'a taˍ ve liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Miˬguiˬ, ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ dawˇ law jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma te dawˇ law chehˇ ve le. Ga laˇ tuˬ dawˇ law ve, ngaˬ hui ve miˬguiˬ lonˉ chi hui hui ve chi, a ciˉ ga laˇ-oˬ mehˍ, a ciˉ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ mehˍ, a ciˉ haꞈ shaˉ laˇ-oˬ mehˍ, a ciˉ uˉ peunˍ laˇ-oˬ mehˍ, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te leh awˬ g'euˆ ba kuiˬ lo a ciˉ sheh tawˆ laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chi htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Te hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha lehˬ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ chi htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ, daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ chi htaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve nyi ma taˍ hk'aˇ, ngaˬ g'a caˇ k'o pehnˇ-oˬ, ngaˬ paw sha k'o pehnˇ-oˬ tehꞈ, ngaˬ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve nyi ma uiˍ ve nyi ma mvuh ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ chi g'a luˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma uˉ nawˬ neˆ hk'aw lo maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, chaꞈ chiˆ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa taw miˬguiˬ chi g'a luˬ k'ai chehˇ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ teˇ g'aˇ naˆ tiˍ taˍ leh, nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ g'aˇ lehꞈ ciˍ yaꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw miˬguiˬ chi g'a luˬ k'ai chehˇ ve, chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la-oˬ le. Miˬguiˬ chi naˬ jaˇ chehˇ-oˬ. Miˬguiˬ chi naˬ jaˇ chehˇ-oˬ. Miˬguiˬ chi naˬ jaˇ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'aˇ chehˇ peuˬ. Miˬguiˬ chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi luˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai chehˇ peuˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ ve naˬ chehˇ ve kuˬ hk'aˇ tawˆ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi htaꞈ, miˬguiˬ chi leh miˬguiˬ yaˇ chi htaꞈ ga piˇ g'a ve, dawˇ law kuiˬ piˇ g'a ve awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ moˍ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ moˍ le. Awˬ moˍ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve yawˬ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi htaꞈ ga piˇ g'a ve, dawˇ law kuiˬ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yawˬ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ ngaˬ hui cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, a sheh k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ yaˇ hui dawˇ law chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ taw peuˬ teˇ taw, teˇ lawn peuˬ teˇ lawn teˇ geh henˇ yuˬ k'ai veuˬ. Naˍ baˬ teˇ, miˬguiˬ htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ lawn shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ lonˉ chi hui hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ k'oˆ ve, chi hk'e ve awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ moˍ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve htaꞈ Heˍbrehˇ tawˇ hkawˇ k'o, Koˍhaˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Heˍbrehˇ tawˇ hkawˇ k'o, Koˍhaˆ tehꞈ k'oˆ ve. Tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ Koˍhaˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, Greek tawˇ hkawˇ k'o, ekklesia tehꞈ k'oˆ ve. Ekklesia tehꞈ k'oˆ ve Greek tawˇ hkawˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ taˍ ve chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ Hkriꞈ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ, chi tcuhˉ kuiˬ awˬ ma peuˬ lonˉ nyiˇ maˬ awˉ lawˉ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ awˬ moˍ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, a ciˉ k'awꞈ caˇ leh hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to, Hkriꞈ awˬ moˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkehˉ caˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ Hkriꞈ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ awˬ moˍ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo maˍ laˇ ve, teˇ geh caˉ daꞈ k'aw daꞈ, teˇ geh g'aˇ peu daꞈ leh chehˇ taˍ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ Hkriꞈ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve Hkriꞈ awˬ moˍ ve tcuhˉ kuiˬ, chi hk'e caweh gaˬ k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ yoˬ le. Hkriꞈ awˬ moˍ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a peuˬ k'o, nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ miˬguiˬ leh miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ awˬ moˍ ve kanˉ hkawꞈ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ htaiˍ teˇ htaiˍ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'aˬ hui chi hui le, miˬguiˬ hk'aˬ hui chi hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ g'a ve, miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ g'a tuˬ, Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a te cawˇ ve kanˉ, Hkriꞈ awˬ moˍ ve kanˉ hkawꞈ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ awˉ lawˉ peuˇ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ ceuˬ, miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, worship tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, Liꞈ hpu g'aw ve bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh kanˉ te ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo tanˇ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve, chi awˬ hk'e oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ a caˉ daꞈ ve kanˉ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ chi laꞈ toˇ toˇ a leh, chi hk'e te ve a ceh k'oˆ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ chi awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ geh laˬ leh chiˇ mvuh ve, hpu taˇ keu ve, ga piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve a taˍ leh, i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ taˍ leh haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh chi k'oˆ ve kanˉ, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e oˉ k'oˍ pui ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve a shaꞈ htaꞈ g'a veuꞈ deh ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ fellowship, dawˇ law kuiˬ piˇ g'a tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ chi a, Hkriꞈ awˬ moˍ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ chawˇ chawˇ, ceˇ cawˬ yaˇ awˬ chawˇ chawˇ, fellowship awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a muiˬ daꞈ ve le. Yonˍ ve awˬ chawˇ chawˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a shuˍ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a ga daꞈ ve, awˬ chawˇ g'a te daꞈ ve, awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve k'o, fellowship awˬ g'aˇ g'a uiˍ piˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ discipleship tehꞈ k'oˆ ve, awˬ laꞈ g'awˇ g'a hpehꞈ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ tuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ g'a hpehꞈ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma dawˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ te ve kanˉ, chi teˇ maˬ Hkriꞈ awˬ moˍ g'a te chehˇ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ ministry, ministry tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve kanˉ le, G'uiˬsha ve kanˉ, bon kanˉ naˉ neˬ le, ministry tehꞈ k'oˆ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ g'a te chehˇ ve, awˬ to nyi ma co ha le, awˬ to nyi ma co ha teˇ ceuˬ le le hpawˇ loˍ chehˇ ve chaw hui htaꞈ mawꞈ k'aw ceh lehˬ la piˇ-oˆ, bvuhˆ la piˇ-oˆ, chehˇ sha la piˇ-oˆ tehꞈ, mawꞈ k'aw ceh maˇ te leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ k'oˆ chi a, hkui tu, hkui sheh tu leh, laꞈ sheh k'ai leh, yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ k'ai leh, ga piˇ ve, laꞈ sheh caˉ piˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ, ministry, chi teˇ maˬ g'a te ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ evangelist and mission, ha lehˬ ve bon hkawˇ leh shaˍshaˍnaˍ kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve yoˬ. Shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ le, awˬ to nyi ma co ha teˇ ceuˬ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ leh shaˍshaˍnaˍ kanˉ g'a te ve Hkriꞈ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ teaching, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, teaching k'oˆ chi maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma shehˆ ceuˬ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, miˬguiˬ cuˇ yiˍ, bon cuˇ yiˍ, chaw liˇ vaˇ liˇ cuˇ yiˍ maˍ caˉ daꞈ ve, teˇ ceuˬ le le uiˍ la tuˬ awˬ pon, maˍ keunˍ maˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a maˍ piˇ leh g'a sheh k'ai piˇ chehˇ ve k'oˆ ve, kanˉ lonˉ ma hkawꞈ ceuˬ chi htaꞈ Hkriꞈ awˬ moˍ g'a te chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ chehˇ ve Hkriꞈ awˬ moˍ g'a te cawˇ ve kanˉ hkawꞈ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ leh awˬ hk'e na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ law teˇ law awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh shehˆ law teˇ law hpehꞈ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ law, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ ve dawˇ law kuiˬ g'a hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ chi aˬ pa taw miˬguiˬ lonˉ chi hui hui ve dawˇ law kuiˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve chi awˬ lawn uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ nyi bon hkawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ lawn lonˉ hk'e chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ lonˉ chi hui hui dawˇ law kuiˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aˇ g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law chehˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ lawn uiˍ ve awˇ maˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ hk'e, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ miˬguiˬ chi g'a dawˇ law chehˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, awˬ to nyi ma co ha naˬ chehˇ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ ve, gu na-e piˇ g'a ve naˆ tsuhˇ yehˬ seˇ yoˬ lonˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law chehˇ ve. Ngeh chaweh k'oˆ k'o, miˬguiˬ yaˇ nyi ma co ha awˬ to naˬ chehˇ ve htaꞈ gu na-e piˇ g'a ve awˬ moˍ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ yaˇ miˬguiˬ dawˇ law chehˇ ve yoˬ le laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui naˬ k'o hk'awꞈ k'ai le. Ngaˬ hui naˬ k'o seˇ yoˬ g'uiˇ k'ai ve hk'e le. Co ha hpawˇ aꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, miˬguiˬ yaˇ teˇ g'aˇ, awˬ to nyi ma co ha naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, gu na-e piˇ g'a ve naˆ tsuhˇ yehˬ lonˉ lehˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo စိတ်ထိခိုက်ဒဏ်ရာ le, nyi ma naˬ ve, nyi ma luˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, venˇbaˆ leh venˇbaˆ pa taw nyi ma dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve g'a hkanˍ chehˇ ve chaw, chaw liˇ vaˇ liˇ, chaw law vaˇ law awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw le, pa haˉ laiˉ ceuˬ, ပြဿနာ laiˉ ceuˬ pa taw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw awˬ to nyi ma co ha chehˇ haˍ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve gu na-e piˇ g'a ve naˆ tsuhˇ yehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 3 leh 4, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh bon chiˇ mvuh leh ha lehˬ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ leh hawˬ chehˇ ve chaw geh teˇ geh hawˬ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ chi yoˬ le. Chi ve pa taw, miˬguiˬ leh miˬguiˬ yaˇ hui chi teˇ geh chiˇ mvuh leh teˇ geh g'a ga kuˬ hawˬ paˆ hawˬ te, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ dawˇ law jaˇ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Hawˬ chehˇ ve chaw geh teˇ geh hawˬ leh, mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve chaw geh teˇ geh mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ moˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ moˍ le? Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, miˬguiˬ yaˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, co ha naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teˇ nyi le le dawˇ law chehˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, miˬguiˬ chi hui dawˇ law kuiˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma ve awˬ lawn, mvuhˇ naw ma ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ miˬguiˬ teˇ hpaˍ dawˇ law chehˇ ve. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le? Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve awˬ hoꞈ ha hk'aˬ hk'e cawˬ le? Oˇ ve htaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo bvuhꞈ tawˆ a ve, hpeuꞈ tawˆ a ve, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve liꞈ teˇ k'uˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn htaꞈ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpeuꞈ maˍ laˇ g'a ve awˬ ti teˇ kaˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ti oˇ ve htaꞈ ma le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh nyi a nyi, bon yehˬ chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hoꞈ ha hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ geh chaw awˬ ha g'aˇ hpaˆ kaꞈ teˇ hkawˇ tiˉ te leh chiˇ mvuh g'a ve, chaw awˬ ha g'aˇ hpaˆ kaꞈ yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ, chaw awˬ ha g'aˇ hpaˆ kaꞈ baˆtiˆsaˬ teˇ maˬ tiˉ, chaw awˬ ha g'aˇ hpaˆ kaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ, chaw awˬ ha g'aˇ hpaˆ kaꞈ teˇ hkawˇ tiˉ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ, hawˉ hk'aˆ maˇ cawˬ, yaˇ miˇ maˇ cawˬ, paw sha ve haˍ g'awˇ yaˇ maˇ cawˬ, teˇ geh mui a leh, teˇ geh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, awˬ htaiˍ mvuh ve nehˬ ve maˇ cawˬ, teˇ geh mui a leh G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh g'a ve, teˇ geh meuˇ a leh, teˇ geh meuˇ a leh, teˇ geh huˉ a leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a ve. Chi lehˬ hk'aˬ le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ g'a ve, ngaˬ hui awˬ moˍ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ chi a, chaw hpu chaw naˆ maˇ cawˬ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ leh paw sha yaˇ maˇ cawˬ. Mvuh ve nehˬ ve maˇ cawˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ le. Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw lo chaw hpu chaw naˆ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ leh paw sha yaˇ maˇ pehˍ. Yuˇdaꞈ chaw, Heˍlaˍsaˆ chaw fuiˍ pehˍ ve maˇ cawˬ. Awˬ ceuˬ leh ponˬ ve maˇ cawˬ le. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ shuˍ yoˬ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve. Chi lehˬ aˬ htoꞈ ma le, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, teˇ moˍ tiˉ ve awˬ ti hpehꞈ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, teˇ maˬ teˇ maˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ awˬ moˍ lehˬ miˬguiˬ leh miˬguiˬ yaˇ hui g'a dawˇ law chehˇ ve awˬ moˍ shehˆ law teˇ law hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ maˇ g'a ve, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ cawˬ taˍ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htaꞈ maˇ cawˬ taˍ le. Maˇ peˍ maˇ pa g'a ve, awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ maˇ g'a ve, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ leh, ha lehˬ bon hkawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ taˍ ve Hkriꞈ awˬ moˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve ပြဿနာ awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo uiˍ jaˇ ve pa haˉ lonˉ ပြဿနာ aˬ htoꞈ ma le. Hpu shi maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. A laˬ, haˍ g'awˇ ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo uiˍ jaˇ ve haˍ jaˇ ve pa haˉ lonˉ ပြဿနာ teˇ maˬ awˬ hk'e, venˇbaˆ cawˬ leh, venˇbaˆ pa taw co ha g'a suh tuˬ ve, chi ve teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo uiˍ jaˇ ve ပြဿနာ pa haˉ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ htaꞈ yuˬ baˬ g'a ve, venˇbaˆ htaꞈ tawˍ baˬ g'a ve, suh ve htaꞈ tawˍ baˬ g'a leh, teꞈ ve co ha htaꞈ piˇ g'a ve awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ moˍ oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve yawˬ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ maˇ g'a ve, co tiꞈ ha tiꞈ tehꞈ k'oˆ ve, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve pa taw, miˬguiˬ leh miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ, co tiꞈ ha tiꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te cawˇ ve kanˉ lonˉ ma hpehꞈ ve yoˬ. A sheh awˬ na k'oˆ le, dawˇ law kuiˬ piˇ g'a ve htaiˍ hk'awꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ, evangelist and mission tehꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍshaˍnaˍ kanˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ hpehꞈ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo teꞈ ve co ha, oˇ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve cawˬ ve, chi pa taw miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ jaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Suh ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve ha lehˬ bon hkawˇ cawˬ ve, venˇbaˆ htaꞈ g'aˇ ve laꞈ caˉ cawˬ ve, suh jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ ve co tiꞈ ha tiꞈ ha lehˬ bon hkawˇ cawˬ ve pa taw, miˬguiˬ chi hui ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn le. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ hpehꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, hk'aˬ hk'e dawˇ law chehˇ le. A ciˉ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ. A ciˉ ga laˇ-oˬ. Teꞈ ve co ha a ciˉ piˇ laˇ-oˬ. Co ha g'uiˬ tuˇ a ciˉ taw laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law chehˇ ve. A shawˉ teˇ naˍ liꞈ hkawˇ teˇ poꞈ, poˬ aˉ ve shehˆ shiˍ hk'awꞈ htaˇ le, teˇ g'aˇ tiˉ kanˉ te maˇ cheuˬ-oˬ, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ baw jaˇ-oˬ, teˇ g'aˇ tiˉ g'uˇ suhˍ la yoˬ, teˇ g'aˇ tiˉ awˬ ca maˇ mehˍ, teˇ g'aˇ tiˉ zuhꞈ maˇ mehˍ-oˬ, aˉ miˇ-oˬ k'oˆ leh le, chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ co ha suh laˇ yoˬ, a ciˉ gaˬ laˇ-oˬ. Co ha iˉ kaˆ shiˉ jaˇ-oˬ. Teꞈ ve co ha g'uiˬ tuˇ ciˉ taw laˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ, tcuhˉ kuiˬ awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ leh aˉ lehꞈ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ leh miˬguiˬ yaˇ hui dawˇ law chehˇ ve. A sheh ngaˬ hui shi tawˇ hkawˇ g'aw k'ai le. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ pa, ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, shi tawˇ hkawˇ g'aw k'ai-o le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ lehˬ, nawˬ hui lehˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh hpoˆ chehˇ pa taw, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw awˬ g'euˆ ba piˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ pa taw, luˬ k'ai sheˆ k'ai kuiˇ k'ai chehˇ ve miˬguiˬ chi htaꞈ k'awꞈ daꞈ la tuˬ te piˇ chehˇ ve, te piˇ g'a ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ g'a k'oˆ k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ hui lehˬ le, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ lehˬ le, venˇbaˆ naˆ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo toˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ maˇ ve venˇbaˆ naˆ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo toˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ hui lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve naˆ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo toˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ hui lehˬ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve naˆ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ toˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ hui lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve naˆ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo ceh tiˉ ha lehˬ k'a k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hkawˇ gaˬ la ve, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw loꞈ-e chehˇ ve miˬguiˬ chaw haˉ chi ma ve htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw awˬ g'euˆ ba piˇ leh, cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo sheh k'awꞈ la-oˆ tehꞈ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ hui aꞈ le. Chi pa taw miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, awˬ g'euˆ ciˉ paw la-oˆ, yaꞈ k'aw ciˉ sheh maˍ la-oˆ, yaꞈ k'aw shiˍ yaꞈ jaˇ peuˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve naˆ hoꞈ hk'aw lo a ciˉ awˬ g'euˆ baw leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law chehˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ g'a hpeuꞈ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw haˉ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, miˬguiˬ chaw haˉ teˇ g'aˇ le ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ miˬguiˬ chaw haˉ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ te leh maˇ g'a luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ miˬguiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ, maˇ g'a loꞈ la tuˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo maˇ g'a k'ai tuˬ, tawˍ taˍ g'a ve le, ga piˇ g'a ve, daꞈ la tuˬ te piˇ g'a ve miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ Hkriꞈ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ le. Aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, haꞈ shaˉ piˇ g'a ve, maˇ g'a kuiˇ k'ai tuˬ, maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ le, haꞈ shaˉ piˇ g'a ve. Chi pa taw miˬguiˬ chaw yaˇ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ g'a gaˬ tuˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ shehˍ teꞈ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve awˬ hk'aw lo chaꞈ chaꞈ chiˆ te leh maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ ga piˇ g'a ve yoˬ. K'awꞈ daꞈ la tuˬ te piˇ g'a ve yoˬ. K'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ g'a ve yoˬ. K'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ hui miˬguiˬ yaˇ leh miˬguiˬ loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma le k'o, hpu shi maˇ heˆ. Paw sha tuˬ ve miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ loˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Kanˇ paˆ aˉ yaˇ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ hui loˍ jaˇ chehˇ ve naˍ baꞈ teˇ awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ hui loˍ ve naˍ baꞈ teˇ awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ yaˇ loˍ chehˇ ve naˍ baꞈ teˇ awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui dawˇ law jaˇ ve awˬ ceuˬ naˍ baꞈ teˇ aˬ htoꞈ ma le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law jaˇ chehˇ ve awˬ moˍ g'a hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn awˇ maˬ chi htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ yaˇ hui ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo gaˬ la peuˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve pa taw, shu htaꞈ awˬ g'euˆ pa piˇ-oˆ. Naˆ hoꞈ kuiˬ hk'aw lo sheh tawˆ piˇ-oˆ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ kuiˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ leh daꞈ la tuˬ, hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw k'awꞈ gaˬ la tuˬ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ g'euˆ leh aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˇ luˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'aˬ hui chi hui ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law chehˇ ve hk'e, miˬguiˬ yaˇ dawˇ law ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a dehꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ chehˇ le. Miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ leh aˉ lehꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ chehˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e k'o, miˬguiˬ yaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ ngaˬ hui piˇ g'a chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ leh aˉ lehꞈ hpehꞈ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ.